Урамра, лавккара, автобуссенче кашни ҫын хӳтӗлев хатӗрӗпе пулмалла. Республикӑра иккӗмӗш эрне пырать ҫак ҫирӗп йӗрке. Сӑмса-ҫӑвара хупламасӑр халӑх ҫине тухма юрамасть. Хуласенче те, ялсенче те. Анчах пурте пӑхӑнаҫҫӗ-и сыхлӑх йӗркине? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Куславккапа Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнти лару-тӑрӑва тӗпчерӗ. Куславкка районӗнче пурӗ 5 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Кунта район администрацийӗн, шалти ӗҫсен министерствин, синкерлӗ лару-тӑру министерствин тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кӗреҫҫӗ. Кашни кун ирхи 9 сехетре вӗсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. 12 сехетчен предприятипе пӗрлешӳсене, 18 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем кунсерен 25 ӗҫ ушкӑнне ҫитсе килеҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫирӗп йӗркен пархатарӗ пурах. Куславккара сыхлӑх хатӗрӗсӗр урама тухакан ҫукпа пӗрех. Ҫӗрпӳсен вара яваплӑха ӳстермеллех. Хулара 67 лавкка, 14 илем салонӗ вырнаҫнӑ. Тавар илме килекенсене лавккара пӗр хут усӑ курмалли хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тата алла дезинфекци тумалли шӗвекпе тивӗҫтернӗ. Хӑш-пӗр предприятисенче ҫынсем вӑхӑтпа ӗҫе кӗреҫҫӗ, вӑхӑтпа тухаҫҫӗ. Кунта ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене дезинфекцилеҫҫӗ. Мӗнле маскӑсем тӑхӑнтаҫҫӗ, мӗнле дистанци тытса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен тата хӑйсене сыхланса температура виҫнине пӑхатпӑр, журналсем уборка тунине пӑхатпӑр. Пӗрлешӳсемпе суту-илӳ вырӑнӗсенче йӗрке тунӑ пулсан урамсенче ирӗклӗ ҫӳрекенсем маска таврашне кӑмӑлламаҫҫӗ пулас. Паянхи куна Ҫӗрпӳре 24 протокол тата 100 ытла акт ҫырнӑ. Малтанах йӗрке пӑсакансене асӑрхаттараҫҫӗ. Енчен те иккӗмӗш хут айӑпа кӗрсен явап тыттараҫҫӗ. Автобуссене хӳтӗлев хатӗрӗсӗр ларма юрамасть. Ҫапла ҫырса хунӑ кашни тимӗр утра. Пассажирсене калатпӑр, маскӑпа, перчаткӑсемпе постоянно предупреждать тӑватпӑр, что пурин те пулмалла тесе. Ну, чӑнах та одевать тӑваҫҫӗ, пурте тӑхнаҫҫӗ. Хӳтӗлев хатӗрсене тӑхӑнни кӑшӑллӑ вирус ересрен сыхлӗ. Ҫакна кашни ҫын ӑнлансан чире ҫӗнтерме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Юрий Марков.